li. Yog li ntawd, peb pom hais tias peb tus Vajtswv yog tus uas muaj hwj chim, yog tus uas ua tau ib puas tsav yam, thiab yog peb lub dag lub zog, yog tus uas tiv thaiv peb, coj peb thaiv chaw tso siab. Yog li ntawd, peb thiaj li muaj kev kaj siab ua neej nyob ib xyoos dhau los, es peb sawv daws thiaj li tseem muaj sia nyob thiab peb sawv daws puas tseem muaj lub neej kaj siab los txog rau hnub no. Yog li ntawd, hnub no peb yuav los mus kawm Vajtswv txoj lus raws li puas tas uas peb twb tau mloog tus pab ua Vajtswv hauj lwm twb nyeem Vajtswv txoj lus pub rau peb hais tias tso siab rau Vajtswv. Ces yog li ntawd, qhov no yog ib qho tseem ceeb uas peb yuav los mus kawm txuas ntxiv. Tsuas yog hais tias peb cov ntseeg Vajtswv thiaj li muaj kev tso siab tau rau Vajtswv. Cov neeg tsis ntseeg Vajtswv ces lawv tsis paub hais tias Vajtswv yog leej twg li. Cov uas ntseeg hauj sam, cov mus ntseeg dab, cov mus ntseeg mlom, cov ntawd tej zaum lawv tsis muaj qhov chaw los mus pe dab pe mlom, tab sis tej ntawd tsis muaj ib yam dab tsi yuav pab rau lawv. Tab sis cov neeg uas tsis ntseeg ib yam dab tsi no li ces txhais tau tias lawv tsis muaj ib qho kev cia siab rau dab tsi, lawv tsis ua neej nyob hais tias txog hnub twg ces yuav hnub ntawd xwb. Yog li peb cov ntseeg Vajtswv lawm, peb pom tau tias peb tso siab tau rau Vajtswv. Kev tso siab rau Vajtswv mas ntseeg hais tias Vajtswv yog tus Tswv uas muaj hwj chim, yog tus Tswv uas tsim ntuj tsim teb, yog tus Tswv uas ua tau ib puas tsav yam. Yog li ntawd, peb thiaj li los tso siab rau Vajtswv. Thiab kev tso siab rau Vajtswv, tej zaum peb cov ntseeg peb tsis tau to taub, tej zaum peb to taub yuam kev. Peb xav hais tias tso siab rau Vajtswv ces ntshai Vajtswv yuav ua tau ib puas tsav yam pab pub rau peb, tiv thaiv lub ntiaj teb no nyob tiaj tus kom tsis muaj ib yam teeb meem dab tsi tshwm tuaj. Tsis yog li ntawd. Tab sis thov qhia pub rau peb paub hais tias tso siab rau Vajtswv mas ntseeg hais tias Vajtswv yog tus tswj thiab tuav lub ntiaj teb no ib puas tsav yam, Vajtswv yog tus uas paub thiab nyob hauv Vajtswv txhais tes taw lawm. Txawm yog zoo los cia tshwm tuaj, phem los cia tshwm tuaj, nyob ntawm Vajtswv lub hom phiaj uas Vajtswv pub rau peb ua neej xwb. Ces yog li ntawd muaj ntau zaus ntawd yus yeej muaj kev zoo siab luag ntxhi, muaj ntau zaus ntawd yus yeej muaj teeb meem, muaj kev nyuaj siab, muaj kev quaj ntsuag tsis tau siab xav hlo li. Txawm yog li ntawd los peb cov ntseeg hais tias peb yog cov ntseeg Vajtswv lawm peb tseem muaj qhov kev cia siab rau Vajtswv, vim rau qhov hais tias peb tau los nyob rau tag kis puas tsuaj nyob rau lub ntiaj teb no ces peb yuav tsum mas ntsib tej ntawd. Vajtswv txoj lus thiaj qhia hais tias nej ciaj los nej yog Vajtswv neeg, nej tuag los nej yog Vajtswv neeg. Lo lus no txhais hais tias Vajtswv pub txoj kev zoo kev phem rau lub ntiaj teb no yeej yuav tsum rau peb xwb, tiam sis mas peb yuav tsum ntseeg hais tias Vajtswv yog tus ua tau ib puas tsav yam, thiab dhau ntawm Vajtswv lawm tsis muaj leej twg yuav tau ib yam dab tsi, es kom peb yuav tsum tau tso siab tau rau Vajtswv. Yog li ntawd muaj ob yam uas peb yuav los kawm txuas ntxiv rau hnub no, ces peb pom tau tias qhov xub xub thawj uas peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus txuas ntxiv, ces peb yuav kawm txog hais tias tso siab rau Vajtswv pab peb. Yog li ntawd, leej twg thiaj yog tus uas yuav pab tau rau peb? Ua neej nyob mas tej zaum peb ib tug vam khom ib tug thiab, tej zaum tus hlob vam khom tus yau, los sis tus yau vam khom tus hlob, tus uas muaj hwj chim vam khom tus tsis muaj hwj chim, tus uas pluag vam khom tus muaj. Tab sis peb cov Vajtswv hais tias tej ntawd yog tej uas peb nyob ntiaj teb muaj kev sib pab, sib hlub, sib txhawb. Tab sis peb tus Vajtswv thiaj li yog tus uas yuav pab tau peb kom txog ntua raws li peb lub siab xav. Niaj hnub nim no peb ua neej nyob, peb tau Vajtswv ua tus nrog peb nyob lawm ces txhais tau tias peb puav leej muaj kev kaj siab. Yog li ntawd, peb nco ntsoov tias peb tso siab rau Vajtswv ces tus Tswv yog qhov chaw rau peb tso siab tau. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm nqe 1 ntawd Vajtswv txoj lus thiaj hais li cas? Vajtswv txoj lus tau hais pub rau peb sawv daws tau paub hais tias Vajtswv yog lub chaw nkaum thiab yog peb lub dag lub zog. Niaj hnub no peb nco qab ntsoov tias Vajtswv yog peb lub chaw nkaum thiab yog peb lub dag lub zog. Nim no peb txhua tus uas ntseeg Vajtswv lawm peb tau Vajtswv lub hwj chim roos peb lossis tias tau Vajtswv lub hwj chim nrog nraim peb nyob. Thaum peb tsis tau ntseeg Vajtswv mas txhais tau tias peb yuav lub neej zoo li uas nyob nraum qhuab, tiv tshav, tiv nag, tiv kev txom nyem, los tsis muaj ib qho chaw dab tsi yuav los pab peb lossis tsis muaj ib tug twg yuav los pab peb. Tab sis ib txij hnub uas peb los mus ntseeg Vajtswv lawm, kuv ntseeg hais tias Vajtswv yog peb lub chaw nkaum, yog leej twg los nkaum hauv Vajtswv lawm pom hais tias tej yam teeb meem uas nyob rau ntiaj teb los ntawm ntxwg nyoog ntiaj teb no tsis yuav tshwm ntau yam ntau tsav tuaj, tab sis peb muab Vajtswv ua qhov chaw nkaus. Yog peb muab Vajtswv ua qhov chaw nkaus, los ces peb pom hais tias peb muab Vajtswv ua qhov chaw tiv thaiv peb li uas lub tsev los peb nkaum ntshav, nkaum nra, nkaum huab nkaum cua, los sis tias ib yam uas los mus roos peb los tsis pub kom tej xwm txheej tej teeb meem nrog peb. Muaj tej yam xws li thaum peb los mus tab sis peb tau los nkaum hauv Vajtswv lawm, peb pom hais tias dab yeej tsis txog peb cov ntseeg Vajtswv li. Yog thaum peb tsis tau los mus ntseeg Vajtswv lawm, ces peb pom tau hais tias peb tsis kov tau dab los sis tsis rhuav tau dab, tej cuab yeej tsis rhuav tau dab, tej khoom qhov txhia chaw, yog koj rhuav mas yuav tsum los mag xwb li. Yog li ntawd, peb thiaj li pom hais tias peb cov ntseeg Vajtswv, txij thaum peb hnov tau Vajtswv lub npe, peb hnov tau Vajtswv tus Tswv uas tsim ntuj tsim teb, peb cia li mus muab dab tej khoom qhov txhia chaw, ces tej thaj neeb, tej daj cab, tej thoj ntaub, tej nyuag xwm kab, muab rhuav coj mus plhawv pov tseg tag los peb pom tau hais tias dab yeej ua tsis tau dab tsi rau peb. Vim rau qhov hais tias Vajtswv yog tus Tswv uas nrog rau hais peb nyob lawm, ces dab ntxwg nyoog los ti tsis tau Vajtswv li, rau qhov peb zoo lub tsev uas twb taw teb rau hauv lawm, ces txoj kev tsaus ntuj yeej tsis kam los rau hauv lub tsev lawm. Yog li ntawd, peb pom tau tias peb cov ntseeg thiaj li muaj kev kaj siab. Txij li thaum ntawd los peb cov ntseeg twb muaj kev tag sim neej nyob rau ntiaj teb no los peb yeej tsis ntshai ib qho dab tsi, rau qhov tsis muaj dab muaj cw rov qab los phem los tsim txom peb. Tab sis hais pub rau peb hais tias yav no los lawm peb tsis tau ntseeg Vajtswv, peb tsis tau muab Vajtswv ua peb qhov chaw tso siab. Ces yog muaj ib tug neeg tuaj koj yuav mus nrog luag zov vaj zov tsev, txawm yog koj nyiam hnov zoo npaum li cas los xij peem, tab sis cov neeg uas mus zov vaj zov tsev ntawd yeej yuav tsum muaj qee tus tsis tau luag, muaj qee tus pom ub pom no, qee tus hnov ub hnov no los sis tias tej zaum sawv daws yeej hnov tej suab mus mus los los ua rau yus ntshai kawg nkaus. Tab sis nej hnov peb cov ntseeg Vajtswv, peb pom tau tias peb ntseeg Vajtswv lawm peb muaj kev thaj yeeb. Los ntawm tej no xwb, ces peb paub tau hais tias Vajtswv yog peb qhov chaw nkaum, Vajtswv yog tus uas muaj hwj chim, ces peb tsis ntshai ib yam dab tsi vim Vajtswv nyob hauv peb. Yog li ntawd niaj hnub nim no, lub ntiaj teb no tab tom muaj ntau yam ntau tsav teeb meem, muaj ntau yam ntau tsav xwm txheej tawm tuaj. Peb tsis paub hais tias xyoo 2021 tom ntej no tseem yuav muaj tej xwm txheej dab tsi, tab sis xyoo 2020 tau los lawm peb pom tau tias muaj ntau yam ntau tsav tshwm tuaj. Tab sis peb nco qab ntsoov tias txawm yog li ntawd los Vajtswv yog tus uas muab nws txhais tes cwj rawv lub ntiaj teb. Vajtswv yog tus uas muab nws txhais tes rau ntawm cov ntseeg Vajtswv tsis pub kom tej teeb meem dab tsi los rau rau, los sis tias txawm tej teeb meem ntawd los rau los Vajtswv yuav pub kom tiv tau hauv thiab hla rau tej teeb meem ntawd. Yog peb tso siab rau Vajtswv. Yog li hnub no kom peb nco qab ntawm qhov no yog qhov tseem ceeb rau peb, thiab Vajtswv yog peb lub dag lub zog. Ces Vajtswv yog peb lub dag lub zog ces peb hais tau hais tias ib xyoo dhau los Vajtswv yog tus Tswv uas pub dag pub zog pub rau peb. Thaum peb muaj zog ua noj ua haus, ua liaj ua teb, ua laj ua kam los sis muaj zog nyob los tos rau niaj hnub nim no los peb nco qab tias twb yog Vajtswv pub rau peb ntawm peb lub dag lub zog uas peb los mus khwv noj khwv haus. Peb lub cev no, yog Vajtswv muab av coj los puab. Yog hais tias Vajtswv tsis pub ib lub dag lub zog nyob rau hauv peb, ces txhais tau tias Vajtswv muab peb lub dag lub zog rho lawm, ces peb tsuas zoo li ib thooj av uas muab puab zoo li ib tug neeg los sis ib tug tsiaj tau muab tso tseg los xwb ces yeej ciaj tsis tau dab tsi. Hais niaj hnub no thaum peb ua tau hauj lwm tshab niaj tshab zoo thiab peb muaj dag muaj zog los Vajtswv yog tus uas pub dag pub zog pub rau peb. Thiab Vajtswv tsis yog lub dag lub zog ntawm peb sab nqaij tawv, tsis yog pub rau kom peb ntsib kev noj qab nyob zoo kom muaj dag muaj zog ua noj ua haus xwb, tiam sis mas Vajtswv tseem yog peb lub dag lub zog ntawm sab ntsuj plig uas yuav los mus tawm tsam dab ntxwg nyoog lub hwj chim kom puas tsuaj mus thiab. Ces yog li ntawd peb pom tau tias qhov no yog qhov tseem ceeb uas peb pom tau tias los ntawm Vajtswv lawm tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav los kov peb los sis tias yuav kov yeej Vajtswv lub dag lub zog ib zaug li. Txhais tau tias Vajtswv hais mus twg lub ntiaj teb no yeej qeej ntawm Vajtswv mus kev xwb, lub ntiaj teb no yeej nco ua zog nkauj. Yog li ntawd peb paub tau tias Vajtswv lub hwj chim loj npaum li cas, ces Vajtswv pub peb muaj dag muaj zog ua noj ua haus, Vajtswv pub kom peb muaj dag muaj zog kov yeej tej kev sim siab, kov yeej tej yam teeb meem uas yuav los mus raug peb, ces peb pom tau tej yam no yog tej yam uas Vajtswv pab peb nyob hauv. Qhov tus ntxiv ces peb pom tau tias Vajtswv yog tus Tswv uas pab peb thaum peb ntsib tej kev txom nyem. Mas yog li ntawd peb nco qab ntsoov tias peb ua neej nyob mas tsis muaj leej twg uas yuav tsis ntsib tej kev txom nyem. Txhua tus sawv daws yeej yuav tsum mas ntsib tej kev txom nyem, ntsib tej kev quaj ntsuag, ntsib tej kev txhawj ntshai, ntsib tej kev nyuaj siab txaus nkaus. Tab sis peb nco qab ntsoov tias yog leej twg los vam khom Vajtswv thiab tso siab rau Vajtswv lawm ces Vajtswv yeej npaj txhij, Vajtswv yuav pab peb. Rau qhov Vajtswv txoj lus tau qhia pub rau peb sawv daws tau paub tias thaum twg peb muaj kev txom nyem nws npaj txhij pab peb. Txhais tau tias Vajtswv yog tus Tswv uas muaj hwj chim, Vajtswv nws yeej npaj txhij ntoo yuav pab txhua tus uas tso siab tau rau nws. Niaj hnub nim no muaj ntau zaus peb txhawj hais tias xyov kuv mus qhov no Vajtswv puas pom, xyov kuv rau qhov teeb meem no Vajtswv puas pom kuv, xyov kuv rau tej teeb meem nrawm npaum li no Vajtswv puas paub kuv lossis tias Vajtswv puas pab kuv. Tab sis peb nco qab ntsoov tias Vajtswv yog tus Tswv uas pab tau peb txaus ntoo. Li uas peb twb mloog txwv tawm qhia Vajtswv txoj lus hais tias Vajtswv yog tus uas pab tau peb nrawm tshaj plaws. Hais tau hais tias tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav nrawm li Vajtswv pab peb. Hais tias hnub nim no peb tso siab tau rau Vajtswv lawm ces peb nco qab ntsoov tias thaum peb ntsib tej kev txom nyem Vajtswv npaj txhij, Vajtswv yuav pab peb. Npaj txhij pab peb mas txhais tau tias txawm koj raug tej kev txom nyem zoo li cas los Vajtswv yeej paub huv tib si lawm. Ib yam li peb pom peb lub qhov muag no pom tej xwm txheej tej teeb meem peb taij tawm hau, los sis tias peb zam hau, tab sis Vajtswv yog tus Tswv uas tseem nrawm tshaj peb lub qhov muag. Tej lub no peb lub qhov muag yog lub uas nrawm tshaj dua lub cev. Lub qhov muag yog lub uas pom ib puas tsav yam uas yuav muaj los raug rau peb, tab sis thaum lub qhov muag ntawd pom lawm lub qhov muag ntawd mam li muab cov xwm txheej ntawd los sis cov teeb meem ntawd xa mus rau koj lub hnub hau, lub hnub hau mam li xa mus rau koj lub cev, tsam tes taw los yog kom koj nkaum koj tshem los sis koj qaij kom tsis txhob muaj ib teeb meem dab tsi raug koj. Tab sis peb nco ntsoov tias txawm yog peb lub cev ib tug ib yam nyob ib qho, lub qhov muag nws nyob nws, lub hnub hau nws nyob nws, lub cev nws nyob nws los xij peem, tab sis Vajtswv twb tsim peb lub cev los mus ua tau hauj lwm nrawm npaum li ntawd. Koj mus kev koj yuav pom dab tsi nkaug koj, koj thiaj li qaij tau, yam dab tsi poob los yuav raug koj los koj lub qhov muag twb qhia rau lub hnub hau, qhia rau koj lub cev kom nkaug thiab kom nrawm tau tsis raug peb. Yog li ntawd Vajtswv yog tus uas yim uas pab tau peb txaus nkaus rau tej no. Ces yog li ntawd peb nco ntsoov hais tias Vajtswv yog tus uas pom peb tej kev txom nyem, pom peb tej kev nyuaj siab, pom peb tej kev quaj ntsuag. Yog li ntawd Vajtswv yeej npaj txhij yuav pab peb yog peb tso siab rau Vajtswv. Txuas ntxiv mus rau qhov tim peb ces peb pom tau hais tias Vajtswv yog peb lub chaw cawm seem. Yog li ntawd, peb paub tau hais tias ua neej nyob ces txhua tus yeej yuav tsum mas vam khom Vajtswv. Vajtswv txoj lus qhia rau peb paub hais tias tus Tswv uas muaj hwj chim laj kawg nkaus nrog ntawm peb nyob ces thauj tus Vajtswv yog peb lub chaw cawm seem. Ces yog li ntawd peb paub tau hais tias Vajtswv yog tus Tswv uas qhov chaw tso siab thaum twg koj paub hais tias koj yuav puas tsuaj, koj yuav ntsib teeb meem, ces koj yuav los mus vam khom Vajtswv. Cov neeg Yixalayees thaum lawv los mus dhau khiav ntawm teb chaws Iziv los mus rau teb chaws Kanaan, peb paub tias ntawd yog Vajtswv qhov chaw nkaum, yog Vajtswv qhov chaw cawm seem. Yog li ntawd, txhua zaus uas lawv yuav ntsib teeb meem yuav raug kev puas tsuaj, Vajtswv yog tus pab lawv ua ntu zus los mus txog rau tom tib suab puam. Tab sis qhov uas lawv tsis mloog Vajtswv lus, lawv tuag tas ib tiam rau tod los twb yog vim tsis mloog Vajtswv lus, tsis kam ua raws li Vajtswv hais, thiaj li tuag xwb. Tab sis yog hais tias koj kam ua raws li Vajtswv hais ces lawv yeej tsis raug kev ploj kev tuag. Thaum lawv los mus rau teb chaws uas Vajtswv cog lus tseg rau lawv los lawv yeej pab tej nroog coj los mus cawm siav huv tib si. Yog hais tias leej twg yuam kev tsis yog txhob txwm ces yuav tsum mas khiav mus kom txog lub nroog ntawd mus cawm siav. Yog mus rau qhov chaw ntawd Vajtswv twb cog lus tseg tias qhov chaw ntawd yog qhov chaw uas cawm cov neeg uas ua yuam kev tej kev txhaum mus txog ntawd lawm yuav tsis raug luag tua, tsis raug luag pauj ua pauj rov qab li uas yus ua rau luag lwm tus. Ces yog li ntawd Vajtswv pub rau txhua tus uas muaj kev teeb meem, muaj kev txhawj ntshai lossis tias yuav raug kev ploj kev tuag, yuav los mus nrhiav cawm ntawm Vajtswv lub nroog uas Vajtswv faib tseg nyob rau hauv teb chaws Yixalayees. Tab sis niaj hnub nim no peb nco qab ntsoov hais tias Vajtswv yeej pab lub nroog cawm siav lossis Vajtswv yog qhov chaw cawm siav pub rau peb. Ib, yog Vajtswv pub tus Tswv Yexus yog tus Tswv uas muaj hwj chim loj kawg nkaus los tuag saum tus ntoo khaub lig cawm peb kom peb dim peb txoj sia ntawm tsab ceg plig rov qab los mus ua Vajtswv tus me nyuam, rov qab los mus rau Vajtswv lub teb chaws. Qhov tus ntiv ntawd Vajtswv pab tej nroog cawm siav ntawd yog lub nroog tu cev tsheej rau peb kom peb yuav coj peb tus kheej, coj peb lub neej kom muaj sia nyob mus ib txhis, mus nyob rau Vajtswv lub teb chaws uas yuav nyob mus ib txhis. Tej no yog tej uas peb pom tau tias Vajtswv npaj cov tej ntawd cawm peb, kom peb thiaj li ua si nyob ntawm sab ntsuj plig thiab peb tseem yuav mus nyob rau Vajtswv teb chaws uas yog qhov chaw rau peb yuav mus nyob mus ib txhis. Dhau ntawm tej ntawd lawm, yog tias koj